Mo siya lubi-lubi utanon ni guys. Lami kini utanon guys. Tunuan. Dalhon ko ni kay para sudan ako puni udto. So habit ko kong harvest kakao re. Dagan ng hinog. Ay mga kakao, pagkao gilaga. Sayang oh. Hinog. Hinog. Wah. Pagyod. Pada to, ikas to. Dagang hinog. Lami gini. Ito na ko istak at pukul. Usa.